Кыыс доруобуйатыгар куттал суоһаабат. Бу туһунан иһитиннэриини тыаҕа сүтэ сылдьыбыт Карина Чикитова туругун кэтиир быраастар иһитиннэрэллэр. Оҕону бүгүн гастроэнтерология салаатыгар көһөрдүлэр. Санатан эттэххэ, от ыйын үрбэ тохсус күнүгэр Өлүөхүмэ улууһун Олом нэһилиэгэр сүппүт түөрт саастаах кыыһы атырдьах ыйын тохсус күнүгэр булбуттара. Иккис тыын. Көрдүүр-быыһыыр үлэҕэ быһаччы кыттыыны ылбыт биһиги корреспондеммыт Афанасий Николаев репортаһа. Республикатааҕы быыһыыр сулууспа специалистара Карина Чикитованы көрдөһөн үһүс күнүгэр кыттыһар. Кыыс сүтүөҕүттэн биэс быыһааччы, олохтоох волонтердар уонна беспилотник түүннэри-күнүстэри көрдүүллэр. Онуоха хойуу тыа уонна адьырҕа кыыл баара Каринаны тыыннаахтыы буларга саарбахтары үөскэтэр. Хаатыр туган көрд булар булар кичи булар. Ити хэттис иэним буолар. Пробунугум буолар, хос сиэним буолар. Эбээтэ Тамара Тарасова кэпсииринэн сиэнэ Карина хаһан даҕаны дьиэтиттэн ыраах барбат, тэйбэт. Уонна ойуурга сылдьарыттан ууттан куттанара. Сүтэр күнүгэр Карина өрүү буоларын курдук сарсыарда аһаан баран таһырдьа оонньуу тахсыбыта. Туох эмэ бэйэҥ версиялааххын да хайдах барыан сөбүй? Онтуйбун туохтаан олоробун да төбөбөр олох дөрү олорон олорон оһуох балаалара диэн бу паапатын ханьыспыта суох. Сыл бартан турар маннык где-то километр полтора-два. Бэттирде. Ох, ох, маннык. Үһэ. Үһэ. Онтон манна сүрүнү маннык ылан баран эми. Карина соһуччу сүппүтүн кэннэ быһа холоон 70 киһи көрдөөһүҥҥэ турунар. Маны таһынан пилота суох тэрили уонна вездеходу үлэлэтэллэр. Көрдөөччүлэр этэрээттэрэ ойууру тараахтаан бараллар. Право, право! Чэппиэр сарсыарда Олом бөһүөлэгэр Каринаны кытары бассыбыт, тоҥмут, аччыктаабыт ыт оҕото төннөн кэлэр. Кинини көрөн баран, угус киһи Каринаны суорума суолламмыт. Ол иһин ыт оҕото төннөн кэлбит дии санаабыттара. Салгыы кыыһы ытынан көрдүүллэр эрээри түмүгэ суох буолар. Онон күнтэн күн кыыһы тыыннаахтыы булар эрэл уостан барбыта. Буола. Буоллара быһыталлар. Кып-кырачаан көрүй. Бэрдишин иһдибит. Ол диэки барбыт ол диэки. Ол диэки бары. О, төттөрү тарҕам. Бу төннүбүт дьон. Бу барбыт, бу буланааттан төттөрү бу кэлбит. Бу кэлбит, онтон ол диэки хаампыт. Ити эрээри көрдүүр үлэ 11 күнүгэр өссө биир түгэн соһуччу буолар. Ол курдук бөһүөлэктэн алта биэрсэлээх сиргэ Карина атаҕын суола көстөр. Тута криминалистар уонна быыһааччылар чинчийбитинэн бараллар. Сантиметров 16 получается у нас. Сейчас 16 сантиметров получается по длине 16 сантиметров. Вот. Вот фрагмент, ну, похоже на след правой ноги. След. Улахан операция 12 күнүгэр кыыс атаҕын суола көстүбүт сирин өссө кичэйэн көрөллөр. Быыһааччылар бэйэ-бэйэлэриттэн биэстии метрэ тэйиччи сылдьан тараахтаан бараллар. Аҕыйах мүнүүтэнэн Кээчэ бөһүөлэктэн сылдьан Артем Борисов хаһыыта иһиллэр. Воды, воды, воды! Воды, воды! Сейчас принесу воды! Карина дулҕалаах от быыһыгар саһан олороро. Кыысчаан олус дьүдэйбит, аччыктаабыт этэ. Карина, привет, Карачан. Привет, Кариночка. Ким Уу Чай иһэҕин да, Кариночка? Чего не надо? Чай, дайте. Торгуй будет, бу, чай. Чай, да, чай. О, чоҕум сыа. О, молодец. Молодец, Карина. Мамаҕа, папаҕа барабыт Карина. Мамаҕа, папаҕа барабыт. Ол гынан баран тугу барытын өйдүүр, ыйытыыларга толору эппиэттиир. Быыһааччылар тута кыыһы бөһүөлэккэ дьон балыыһаҕа киллэрэллэр. Чай биэриэхпит эһиэхэ. Чэй бөҕөтүн биэриэхпит. Чай билин биэриэхпит. Мама баар, папа баар, эбээ баар. Кырачаан кыыһы көрдүүр операция бу 70 киһилээх улахан хамаанда уопсай ситиһиитэ. Эчилэргэ махтаныахпын баҕарабын. Бары күүһү тураран көмөлөспүккүтэ, быһаарбыккытыгар. Платиахпын. Оҕо баран һүтэ итили уһуҥҥа таҥара көмөтүнэн тыыннаах таҥара көрбүт Көрдүүр үлэ түмүктэммит күнүн киэһэтигэр Каринаны Дьокуускайга ийэ уонна оҕо киинигэр аҕалаллар. Билигин кыыс гастроэнтерологическай отделениеҕа сытар. Онуоха эмчиттэр кыыс туруга этэҥҥэ, сотору үтүөрэ диэн этэллэр. Барыта үчүгэй этэ. Аһыыр, кыраны чааһынан аһыыр бириэмэтигэр. Сразу элбэҕи аһаабат буолла. Сразу элбэҕи аһаппаттар. Сок, столовой аҕалыгынан аһатыахпыт диэбитлэр. А так сога испэт. Шоколад. А так вот быраастар туох дииллэри полностью восстановить гынар Ага. Үчүгэй барыта диэбиттэрэ. Организма им барыта үчүгэй диэбиттэрэ. Өлүөхмэҕэ ыытыллыбыт улахан көрдүүр үлэ үтүө түмүктээх буолла. Уонна олом сэлиэнньэтигэр буолбут түгэн барыбытыгар улахан эрэли сахта. Афанасий Николаев, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай, Өлүөхмэ.